Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna. Lungdamna Lai Siangtho John a lian 8, a neu 1 pan 11 ciang. Jesu ahih leh Olive mual tungah a paito hi. Zingsang tungin biakinnpi ah amah a pai kik hi. Mi khempeuh ama kiangah hong pai uh a, amah tusukin amaute thu a hilh hi. Lai Siangtho siamte le Farisee-te in numei pasal mawhna a bawl laitak a mawh numei khat manin hong paipih uh a, mipite mai-ah a dingsak uh hi. Amaute in Jesu kiangah, "Sia aw, hih numei in numei pasal mawhna a bawl laitaka a kiman ahi hi. Tu-in thukham sungah Moses in hih bang numei peuhmah suang tawh denglum un ci-in hong vaikhak hi. Tu-in nang bang na ci gen ding hiam?" a ci uh hi. Amaute in amah a mawhmat theih nadingun hih bangin a ze-et uh ahi hi. Jesu kunsuk a, a khutmete tawh lei-ah lai a gelh hi. Amaute in dong teitei uh ahih manin amah dakto in, "Note lakah mawhna a nei lo peuhmah in numei suang tawh deng masa hen," a ci hi. Tua ciangin amah khatvei kunsuk kikin a khutme tawh lei-ah lai a gelh hi. Tua thu amaute in a zak uh ciangin ulian pen pan khat khit khat paikhia uh ahih manin amau mai-ah Jesu le a ding numei bek a om lai hi. Jesu dakto kik a, numeinu kiangah, "Numei aw, amaute koi-ah om ahi hiam? Kuamah in nang hong mawhsak lo ahi hiam?" ci-in a dong hi. Numei in, "Kuamah in hong mawhsak lo hi, Sia aw," a ci hi. Tua ciangin Jesu in, "Ken zong kong mawhsak kei hi. Pai inla, tu-a kipan mawhna na bawl nawn kei in," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Hong damsak in, Topa ka natna, hong musak in, na bawl lamdangte. Hong siangsak in, Topa ka nunna, hong hatsak in, a thanem ka tha hong khauhsak in. Lungsim tamkhamte, lamet nei lote, hon dingin hong pai hi, Jesu hong pai hi. Sanggam aw, tuni-in upna tawh zuan le, i mawhna teng hong maisak in, i liammate hong damsak ding hi. Hong damsak in, Topa ka natna, hong musak in, na bawl lamdangte. Hong siangsak in, Topa ka nunna, hong hatsak in, a thanem ka tha hong khauhsak in. Huh ding nei lote, panpih nei lote, van gik pua a gim mite damsak ding hong pai. Mittaw khelbaite khuavak mu zo hi. Kha thanemte kha an vak hi. Dam lo mite damna ngah zo hi. Hong damsak in, Topa ka natna, hong musak in, na bawl lamdangte. Hong siangsak in, nunna hong hatsak in, a thanem ka tha hong khangsak hi. Ka lungmuanna na hi, ka belh suangpi na hi. Na itna, hehpihna, lamdang in lian e. Liangvai gentheite, bukim lote nangawn, itna damtui bang na luanta, tualniam mite damsang Topa na hi. Hong damsak in, Topa ka natna hong musak in, na bawl lamdangte hong siangsak in, Topa ka nunna hong hatsak in, a thanem ka tha hong khangsak in. Hong damsak in, Topa ka natna hong musak in, na bawl lamdangte hong siangsak in, Topa ka nunna hong hatsak in, a thanem ka tha hong khangsak in. Tu-in pilna siamna le khuamuhna tawh kisai thutangkona ngai ni. Tu-in ah keimah Sia William in ah RVA Zomi Tedim Tongluan panin pilna tawh kisai thulupi nuai-ah khangno le laibu sal cih thulu neu khat lungngaih khop dingin ah kong teel hi. Tuni tuhun in ah khangnote in leitung mun citengah thutheihna, thuthang tuamtuamte kanna dingin laibu salte, internet-te, university, college-te ah e-library cihte ahi zongin zangin thu le la kanin ciamtehin sim tangtang tek uh hi cih pen i thei ciat hi. Khangno i cihte pen lawp hi, khanglo hi. A thak a lamdangte kanin ciamteh nuam hi. I Myanmar gam pen leitung tawh tanbang kim dingin ut uh hi. A kisek, a kipuahpha khangnote in amau mailam ding pen a hoih theihtheih nangin a bawlsak thei ding, a lamlak zo ding, a lim hoih mahmahte lamenin ngak gige uh hi. Mailama hong makai ding mihoih, misiam, mipil, lungsim hoih, lungsim pha a nei gam mite hong piankhiatna ding bel nu le pa, siate le i gam tungah vaipuak i neih mah bangin khangno a kici khempeuh tungah zong vaipuak om hi cih ka um mahmah hi. Tua ahih manin mailamah mipil misiam khangnote hong pian zawh nangin sangnaupang khangnote adingin a kisam pen le a thupi mahmah khantawn i lawm ding le i kithunaihpih dingin lawm hoihpi, lifelong companion dingin ah laibu salte, e-library-te ahi hi. Minam kim in ah laibu sal, laigualte tawh i kituak masa hi. Tua lai kammal panin gualnopna, biakna vai, ngeina, tumging tuamtuamte hong gahkhia in ah tumtheihna, theihna tuamtuamte hong piangkhia hi. Hih bang teng tawh minam kimah kampau laite tawh maingal takin hong kilawm ta in ah nuntakna, theihtheihna lam hong khangto ta a, hong kilam hong dingkhia thei hi. I sangnaupang khangnote tungah zong theihna lamah hong khantoh theih nangin theihna ban kulhpi innpi ahi laibu salte tawh a kilawmtat theih nangin lam i honsak ding hi, lam i bawlsak ding hi. Ute naute, gam mite, sangnaupangte in ah theihna tuamtuam a khantoh nangun, a man a man lo a khentel theih nangun, khantawn pilna a zon theih nangun cihte ngimna tawh kumpi lam pan ahi zongin sang, university, college sangpite le khuata, singtang khuatate ah Laibu salte e-library cihte kiphut khiatsak hi. Laibu sal bulphuh loin sanga kisin pilna pen a gamla a kikantan theih lohna cih zong laibu laihawm pawlkhat ah kisim ngei hi. Tuni tuhun sanga sin ding laibute laisinsakna bek tawh kicing nawn lo hi. University, college sangpite, college laibu salte i zat theih ciang bekin a pil a siam gam mihoihte hong piangkhia thei ding hi. Hihna sang pilna lamah zong sang naupangte in sangpi sunga om e-library-te muangin a zat theih ciang bekin ah gam mihoih, tanu tapa hoihte hong piangkhia thei pan ding hi. Tuhun pen e-library zat theih ding hun ahi hi. Internet pen pilsinna adingin a zang theite bek kui tung ding uh hi. Nuntak ngimnate hong kicing ding hi cih pen kong theisak nuam hi. Pilna tawh kisai ngenpi tampi om hi. Man nei takin zang un. A beisa hunte cih pen cikmah in kingah kik thei lo hi. A beisa hunte a man nei munte ah zang un. Nang ading le gam adingin zang un. Ute naute, ei nuntakna, ei kim le paam ah misiam khat na hih nop leh a man nei hunte mawkzat kei in. Nuntak ngimna lian a neite, a sang neite adingin hun kicing cih om ngei lo hi. Khangnote in amau mahmah misiam a suah nop uh leh lai tampi sim uh hen. Laibu sal tampi zang uh hen. Nu le pate in zong a tate uh laibu tawh a kisawh det nangun bawlsakin ma laksak uh hen. Laibu sal ah paipih uh hen. Laisim nopna a neih nangun, laibu sal a zat theih nangun hanthawnin pantah ding uh hi. Ute naute, kumpi in zong tan 10, tan 8, tan 4 sangte ah a om laibu salte in kong kikhak a om sang laibu salte a suah loh nangin vaihawm ding ahi hi. Signboard bek a kisuang laibu sal a suah loh ding a thupi mahmah ding hi. Sang naupangte in laibu sal a zat theih nang, laisim nopna lungsim a neih nang vaihawmin hanthawn den ding uh hi. Naupangte in kalsim sang a khak uh ciang laibu sal ah paipih in laibu tuamtuam, thuthang tuamtuam, laihawm tuamtuamte simin pantah lehang naupangte a khantohna uh hong kilamdang takpi ding hi. Ute naute, sangsia siamahte laibu sal vaipuak na piak thuah beh leh i gam i ngimna kicing thei lo ding hi. Laibu sal lam le theihna lam buai ngahte laibu sal kempu in ah i koihzawh theih ding thupi ding hi. Gam khat i khantohna pen laibu sal a neihna a khantohna tungah a kingakna, a phattuampihna a omna thu kuamah in nial thei lo ding hi. Sen gamah Peking khuapi ah, khuapi le Hong Kong khuapite ah a teng meltheihte genna ah a tate uh pen kal khat khat vei sangkhak nite ah mipi laibu sal, veng laibu salte ah paipih uh a, ngimna bulpi in naupangte le laibu, laibu salte tawh a kilawmta saknopna lungsim hang ahihna hong telgen uh hi. A taktakin laibu sal cih zong naupang ulian cih om lo in ah mipi i belhtak mun khat ahi hi. Laibu sal tawh kisai-in a khiatna a tuamtuam na nei uh hi. Laibu cih pen mite theihsak ding, information and education, le lungsim nopsakna, entertainment, adingin a muibun mahmah mipi kizopna palai van khat ahi hi. Laibu cih pen leitung piancil a kipan mihingte theihna siamnate tangthu mualsuang khuamte lai kigelh ahi hi. Laibu salte in leitungpi pen tangkhiasak hi. Laibu sal cih pen leitung kongvang neu, prinpauh, kawmek, mipi sangpi, awdaihna sangpi, gami khuak, a man tawm pen le a man tam pen a kingah theihna, mawta laisimna tawh thutheihna tawkna mun ahi hi. Mihing theihna khuak a khantoh zawk nadingin a muibun penpen tha in laibu ahi hi. A hoih pen i lawm in laibu mah ahi hi. Suai kham le laibu na kiatsuah le laibu tawm masa zaw inla, tua khit ciang suai tawm panin laibute in leitung huap zo uh hi. Thutheihna in pilna ahi hi. Mihing pen lungsim in uk a, lungsim pen pilna in uk hi. Pilna pen thutheihna in uk hi. A gei-a laibu kikoih kha leh nuntak kongkhakpi kikhak kha ding hi. Laibu pen lawm hoih pen laibu na zon nop leh laibu kikaihkhopna laibu sal zang in. Pilna namkim zon theihna mun ahi hi. Laibu sal pen a hoih pen sangpi university ahi hi, ute naute. Tua ahih manin laibu sal cih pen laibu le a dang laivante simin a kizat theih nangin kholin koihna mun bek hi loin ah thutheihna, theihna tuamtuam, thuthang tuamtuam kaikhopna hi-in ah a kihawmkhiat kikna zong hi-in, lam khat panin gen leng ei bekin suak taktakin pilna tawk theihna mipi sangpi na hi hi. Laibu sal zang ding i hih manin laibu sal i cih bang hiam, laibu i cih bang hiam cih kong gen nuam lai hi. Mihingte in a masa penpen a paukhiat kammal in a kilang ciaptehna visual symbols te tawh khat le khat kilahna tawh damdamin buansuang, buansuangtum, singkung bang cihte tungah kui ahih keh gelh in ah kizopna telsiamna na bawl uh hi. Laigelh a piankhiatna dan ahi hi. Tua banga a gelhna uh ah na ahih keh van khat tanga a kizang lim, pictographic writing, na khat, van khat, i ngaihsutna lungsim om khat a kilang khetsak lim, ideographic writing, na khat van khat i aw tanga a kizang lim, phonographic writing, Sumerian, Babylonian, Assyrian ngeinate hong piankhiatna zui-in Sumerian-te in cuneiform laigelhna, Egypt-te in papyrus a kici cu kungte tunga laigelhna na bawl uh hi. Cu kung zangin laidel hong piankhiat ciangin lai pen Manglai in ah paper kici hi. Tua khit ciangin tuuvun, bawngvun, keelvunte hawk in ah a kizial thei parapaihte bangin ah thuciaptehna hong gelhkhia uh hi. Laibupi hong pankhiate pen Sem minamte hi kici hi. Sengam Hanmin hun AD 105 kumin Sen kumpi Huang sung nasem Sailum a kici pa in singhawng shawpin puannengte zangin laidal hong bawlkhia hi. Laibupi bawlna setsiamna pen Sengam Tanminte hun AD 594 kumin hong bawlkhia hi. Kum zalum 12 in Arab sumbawlte in Sente laidal bawldan siamna hong ngah in ah nitumna gamlamah hong pua in hong kengkhia uh hi. AD 1276 kumin Italy, 1328 kumin French, 1391 kumin Germany gamah tung hi. Germany gamah John Gutenberg in na bawlkhia hi. 1588 kumin Britain gamah laidal bawldan na tung hi. Europe gamah laibu bawl set hong piankhiat zawh kum 500 bang bek hi pan hi. Myanmar gamah bel laibu hawmkhiat nasep pen kum zalom 19 sungin hong kipankhia hi, ute naute aw. Myanmar gamah laibu cih kammal muhkhiatna om nai lo hi. Kongbawng hun lai-in hunlap parapaih nasepnate hong pianna pan laibu cih kammal hong kizangkhia ahi hi. 1877 kumin Myanmar gamah Kawl lai-in a masa pen a kikhenkhia laibu pen Dr. Judson gelh Vantung Paina Lam, The Way to Heaven cih laibu ahi hi. 1864 kumin Mindong Min i khet a masa penpen laibu in ah Thukham Laibu, Upadi Daw ahi hi. Myanmar gamah laidal laibu hong pian ma-in Pi Yuet Than Yuette tungah a zum van tawh kigelh hi. Myanmar gamah Pi Lua Chet tawh a dung a vang a kikim linlian singpek nih pen Pi Thohte a to nangin a tung a nuai a kikhih sing pen Cian ahih kei leh Cian Phong kici hi. Zogamah pen laidal a kizat ma-in savunte tungah kigelh hi. Tua savun pen ui in tuahin manghiau hi kici hi, ute naute. Bangbang hitaleh laidal laibu cian cihte pen laibu sal tawh kizopna om, kimematna nei lai vante ahi hi. Laibu cih pen theihna pilna hong pia hi. Mihing khat in lungsim lam le mel le sa lam tawh kisai a kisam nam nih nei hi. Mel le sa lam tawh kisai kisapna in ah lungsim cidamna hi a, lungsim i an ahih kei leh khuak i a thaza in ah lai ahih kei leh laibu, lai na sim kei leh thei lo ding, na theih kei leh khuamial ahi ding hi. Khuavak ah om ding maw, khuamial ah om ding? Khuamial beisakin khuavak hong pia pen laibu sal, lai mei a tawntunga a hong tangsak den mun pen laibu sal ahi hi. A taktakin ah ute naute, laibu sal pen leitung khuavak tangpem pampi hi a, laibu sal, library cih kammal pen Latin pau ahi libraria cih kammal pan hong piangkhia ahi hi. Mangpau in ah library kici hi. Tua panin liber kici a, a khiatna in laibu, book cihna ahi hi. Laibu sal i cih ciangin veng laibu sal, mipi laibu sal, kipawlna tawh kisai laibu sal, gam i laibu sal le sangpi laibu salte ahi hi. Naupangte ading laibu sal zong nakpi takin thupi mahmah hi. Tua ahih manin tuhun khangnote in hun khat ciangin ulian, gam makai, gam uliante hong suak ding ahih manin i kantan ding nuntak khualzinna ah pilna theihnate ciamteh in hanciam ding ahi hi. Khangnote lai tampipi sim ding uh hi. Laibu sal, e-library te zong zang ding uh hi. Pilna le theihpilnate tokholin zongkhol ding hi hang. Internet hunah zong ei adingin a cian dinga a zang thei khangnote bek in ah hong pai ding hun sungah gam adingin a muantak a belhtak mite i hi ding hi. Myanmar gam suahtakna Pu Bogyoke Aung San in ah lai tampi na sim hi. Theihna tawh a kidim a kicin nangin na bawl hi. Laibu sal na zang hi. Gam itna tha hat hi. Hih bangte tawh a kidim ahih manin a kum 22 pawlin Myanmar gam pen leitung in a theih nangin a semkhia zopa na hi mawk hi, ute naute aw. American kumpipa Abraham Lincoln zong a sih dong mahin lai na sim tangtang a, saikak ciamteh in lai i a piak theihpilna tawh a tuahkhak laibute na lem zo hi. Amah in laisimna i phattuamna hangin upadi pilna le a tuamtuam theihnate sangpi pan PhD buaih ngahte tawh a kibat dongin amah mah in pilna zong self learning education in ah a nuntakna na lamsang zo hi. Ute naute aw, tuhun khangnote in ka piaknop le ka hanthot nopna thu in ah i gam, i minam, i ngeina le i pilna cidamna lam zong khangto in ah leitung tawh tanbang i kim nangin laihawmsak ni, vaihawmsak ni. Mailam hun pen ei mahmah in i pattah ding ahi hi. Cidamna ah pilsinna, cidamna, gamtatna, leitung thu lamah a kimin a thahatte i hi ding hi. Myanmar gam i mailam hoih cih pen note khut sungah a om hi. Tuhun khangnote khut sungah a om hi. Note na hoih uh leh mailam i gam hoih ding hi. Lai le laibute, laibu salte zangin Bogyoke Aung San mahmah zong in ah nam it khangno bang hong piangkhia zo ta hen ci-in ah um in ah ka lamen hi. Tua ahih manin khangno le laibu sal cih a lungngai khawm. Topa nong itna lian lua sang, maw nei kei lel nong it manin, mulkim huai pen gim nong thuakna, lingkuan lukhu pi nong khu a, thum le tau kawm singkhuam nong pua, ka kha nuntak tawntung nading, kei tang ding singtung nong si hi. Maw man a si ding kei hi zaw ing, ling lukhu khu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sa sa ning. Maliamsa hun ka nuntakna, lakik nuam zong hi thei nawn lo. Ka hun zahtak lo zongin hong zang in, ka nuntakna sun ni tum man, nong upna thu gengen nuam ing. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, linglu khukhu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sasa ning. Ka khangno zai thahatnate, sa bang tatkhialna tam mah leh, itna sisan tawh nong sawpsiang, lawm lopi mah ding nong tangsang, na hoihna puanpi tawh nong tuam, nong itna thu gengen nuam ing, zaila in ka sasa nuam hi. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, linglu khukhu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sasa ning. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, linglu khukhu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sasa ning. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa'n note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.